Kumusta kayo met, ogogaw? Diad sayan video lesson, aralen tayo so nipaakar ed saray simbolo ed mapa, dia ed Araling Panlipunan 3, Quarter 1, Module 1. Akatarya ki la? Akatarya ki la, gali la sirin ta manaral ti la. Antis tayon ompisaan iyay aaralen, gabay ko labat ya ipanta ed sikayo iray getma. Unaan, naibagam iray simbolo ya uusaren ed mapa. Kumadwa, naibagam so kabaliksan na kada simbolo ya uusaren ed mapa diad tulong na irayan mangitonton. Kumatlo, nabitlam so kabaliksan na kada simbolo ya uusaren ed mapa. Singano nalilikas kod sikayo, singa kayo amukmok lad abung yo. Ag kayo mapaga tan pasiar tayo. Gabay yon pasiar? No gabay yon pasiar, gali la sirin ta ipasiar ta kayo na naruman pasen. Akatarya ki la? Agi, balibali yan pasen. Akapasiar ki la dia? Amta yo, ogogaw, no iner yan pasen? Ayan pasen et nanengneng ya diad Pangasinan. Dia ed Tayug, Pangasinan. Amayamay a rosas, anto? Balibali. Wow, balibali yan pasen. Aya et tatawagen dan Mount Sikapo, diad Solsona, Ilocos Norte. Akapasiar ki la dia? Antoy nibaga yod sayan pasen? Atagey, anto? Wow, balibali diay manames. Iner yan pasen? Akapasiar ki la sayan pasen? Amta yo, ogogaw, ya aya et nanengneng ya diad Pangasinan, dia ed Lingayen Beach. Siopad sikayoy akapasiar lad Alaminos, Pangasinan? Amta yo so sikat ya pasiaran diman? Say sikat ya pasiaran diman et say Hundred Islands. Antoy nanengneng yoy sayan litrato? Balibali, anto? Wala ray palandey tan aliber na dayat. Balibali dian pasiar, anto? Agi, masansanting yan pasen. Amta yo, ogogaw, no iner yan pasen? Nanengneng ya diad Ilocos Sur. Say tawag da sayan pasen et Lipsong na Santa Maria. Natan ta akapasiar ki la, anggapo lay nibaga yod siak. Balet walay gabay kon itepet ed sikayo. No ompasiar kayod sakey a pasen, antoy kailangan yo ta pian ag kayo nabalang? Amtak say ibat yo, mapa. Akanengneng ki lay mapa? Aya so mapa na Pilipinas. Antoy usar to ya? Anton konsepto so nibaga yo ed mapa? Anto so mapa? Say mapa et sakey a litrato o representasyon ed papil na sakey a pasen na nayarin amin man o parti labat ya manpapanengneng na itsuran pisikal iray siudad, kabisera, iray dalan, tan arum ni ra. Say mapa et manguusar na nandoroman simbolo ta pian naipresentay arum ni ran agagamil. Tatawagen ira yan simbolo. Uusaren ira yan simbolo ta pian naipanengneng so arum iran agagamil, itsura tan arum ni ran impormasyon onung ed saray pasen. Aya met so mangibabangat ed sikatayo na eksakton pasen na sakey a lugar o pasen diad luyag tayo o antokaman ya naalmo dia. Antis nin naimbento so mapa na iray totoo et mangagawa lay dilin simbolo ta pian nausar da ed pantontonan na pasen. Sikatayo met nayarin mannunot na iray simbolo na iray agagamil ta pian naipanengneng ed mapa. Nengneng mo iyan simbolo. Ayan simbolo, no nanengneng mo ya, nibagam ya aya et palandey. Aya onsublay a simbolo, nibagam aya et patar. Aya ontombok ya simbolo, nibaga yo ya aya et dayat. Ayan simbolo, no nanengneng yo ya, nibaga yo met na aya et kapalandeyan. Sarayan imbinton simbolo et ag uusaren ed saray aktual na mapa ya nasasaliw. Irayan imbinton simbolo et pantanda labat ed saray toon manuusar iya. Saray simbolo o panontonan ya inusar ed aktual ya mapa et walay dildilin awi-awit dan kabaliksan. Manepeg a naamtaan tan natalusan so kada simbolo ed mapa, ta pian mas mainomay dan naanap so sakey a lugar o pasen. Mainomay labat ya kabaten o talusan iray simbolo ed mapa. Natan, ogogaw, sansakey tayon kabaten iray simbolo. Anto iyan simbolo? Aya et bulkan. Anto iyan simbolo? Aya et tatawagey palandey. Anto iyan simbolo? Ayan simbolo et pokdol. Anto iyan simbolo? Ayan simbolo et patar. Anto iyay onsublay a simbolo? Aya et tatawagey libsong. Anto irayay manontombok ya simbolo? Ayay onaan et tatawagey kaabungan. Ayay kumadwa, katakelan o kakiyewan. Ayan simbolo balet aya so simbaan. Ayan onsublay, pamilyar kid saya, aya so eskwilaan. Ayan onsublay, ayan simbolo, tatawagey taytay. Ayan simbolo, aya so karsada. Aya, no nanengneng yo ya, dia ed ospital ya. Ayan simbolo, tatawagey riles. Ayan onsublay, aya so paliparay eroplano. Aya so onsublay, tatawagey ilog. Natan ta antam la so iray simbolo, sigurado ak ya kayam lan gawaen iray manontombok ya gagawaen. Natan, ogogaw, diad sayan parte na module, sukaten so inaral, gabay ko ya itdan mo na ebat so kahon ed kada dasig, gawa yo iya diad papel. Walay apatiran dasig ditan ya nababasa yo. Onaan ya dasig, simbolo ed mapa, kumadwan dasig, kabaliksan a simbolo, kumatlo, ngaran na pormay dalin o danum, tan say pasen ya pakaanapan. Alimbawa, dia ed petek na simbolo ed mapa, idrawing yo iya. San ibaga yo, diad petek na kabaliksan a simbolo so aya et kapalandeyan, tan ibaga yo no aya et pormay dalin. Tan diad sampot na dasig, isulat yo no iner ya so pakanengnengan ed sayan pasen. Aya nanengneng ya dia ed Baguio City. Ta pian nagawaan yo ya, itdan ta kayoy pigaran minuto. Odino, gabay ko ya pindot yo so play tan pause no medyo napepelesan kayo ed sayan video. Natan, no medyo abitin kayo ed saramay gagawaen, wala ni so gawaen tayo. Onla tayo ed samay parte na module, arum nin gagawaen. Say gawaen tay saya, idrawing ed gulis iray manontombok ya simbolo. Natan, ta pian na-check yo no duga ray ginawa yo, Iter ko lad sikayo so saray dugan ebat. No dakel so naala yo, say gabay ton ibabaga tan, atalusan yo la so ayan video lesson. Sarag yo lay onsublay ed samay kumaduan module. Iter ko pay lugay tan pisasalamat ed saray development team ed sayan module. Balbaleg ya salamat ed sikayon amin.